Vel. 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 Verkfræðingur. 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 Þreyttur. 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 Læsa. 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 Latur. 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 Vísindi. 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 Sjötta. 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 Virðingu. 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 Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Lána. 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 Vel. Vel. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Þreyttur. Þreyttur. Læsa. Læsa. Latur. Latur. Vísindi. Vísindi. Sjötta. Sjötta. Virðingu. Virðingu. Kveikja á. Kveikja á. Lána. Lána. Öðruvísi. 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 Betra. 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 Snyrtilegur. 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 Hált. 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 Hált.
Strand. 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 Vinna. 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 Diskur. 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 Jafnvel. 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 Hellir. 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 Túnfiskur. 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 Öðruvísi. Öðruvísi. Betra. Betra. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Hált. Hált. Strönd. Strönd. Vinna. Vinna. Diskur. Diskur. Jafnvel. Jafnvel. Hellir. Hellir. Túnfiskur. Túnfiskur. Rétt. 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 Örlítið. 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 Dónalegur. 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 Undirrita. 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 Þvottahús. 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 Festa. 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 Vilt. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar.
Nú þegar. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Takmörk. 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 Rétt. Rétt. Örlítið. Örlítið. Tónalegur. Tónalegur. Undirrita. Undirrita. Þvottahús. Þvottahús. Festa. Festa. Vilt. Vilt. Nú þegar. Nú þegar. Einu sinni. Einu sinni. Takmörk. Takmörk. Gróft. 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 Nó. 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 Olusk. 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 Ódýr. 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 Hrættur. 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 Teikna. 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 Neita. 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 Kettlingur. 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 Bilen. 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 Ferra. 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 Gróft. Gróft. Nó. Nó. Olúsk. Olúsk.
Ódýr. Ódýr. Hrættur. Hrættur. Teikna. Teikna. Neita. Neita. Kettlingur. Kettlingur. Bilun. Bilun. Þeirra. Þeirra. Lífið. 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 Erlendum. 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 Tungu. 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 Þörf. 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 Slys. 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 Þjóta. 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 Verð. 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 Kæru. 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 Sólríka. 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 Tannkrem. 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 Lífið. Lífið. Erlendum. Erlendum. Tungu. Tungu. Þörf. Þörf. Slys. Slys. Þjóta. Þjóta. Verð. Verð. Kæru. Kæru. Sólríka. Sólríka. Tannkrem. Tannkrem. Bíómynd.
Biomint. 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 Tegund. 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 Eldhús. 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 Vestu. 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 Rólegur. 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 Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Einmana. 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 Kasta. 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 Vondur. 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 Vaxa. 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 Biomynd. Biomynd. Tegund. Tegund. Eldhús. Eldhús. Vestu. Vestu. Rólegur. Rólegur. Taka eftir. Taka eftir. Einmana. Einmana. Kasta. Kasta. Vondur. Vondur. Vaxa. Vaxa. Nokkrir. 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 Ljúfengur. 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 Kenna. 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 Móta. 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 Móta.
Peninga. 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 Traga. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Heimurinn. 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 Fyrirgefa. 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 Hræðinlegt. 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 Nokkrir. Nokkrir. Ljúffengur. Ljúffengur. Kenna. Kenna. Móta. Móta. Peninga. Peninga. Draga. Draga. Fara framhjá. Fara framhjá. Heimurinn. Heimurinn. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Hræðinlegt. Hræðinlegt. Hugsa. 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 Tölva. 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 Viðgerð. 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 Síðan. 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 Búast. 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 Innihalda. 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 Verkfall. Verkfall. Verkfall.
Verkfall. Höfuðborg. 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 Öld. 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 Back. Back. Hugsa. Hugsa. Tölva. Tölva. Viðgerð. Viðgerð. Síðan. Síðan. Búast. Búast. Innihalda. Innihalda. Verkfall. Verkfall. Höfuðborg. Höfuðborg. Öld. Öld. Mikið. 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 Hringur. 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 Jarðvegur. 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 Kvarta. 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 Úlfur. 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 Endurheimta. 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 Einhver. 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 Mikilvægt. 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 Kjósa. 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 Bæði. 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 Mikið. Mikið. Hringur. Hringur. Jarðvegur. Jarðvegur.
Kvarta. Kvarta. Úlfur. Úlfur. Endurheimta. Endurheimta. Einhver. Einhver. Mikilvægt. Mikilvægt. Kjósa. Kjósa. Bæði. Bæði. Lengra. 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 Foreldrar. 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 Þakka. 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 Ferð. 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 Áhugavert. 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 Koma inn. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Kínverska. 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 Áhorfendur. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Lengra. Lengra. Foreldrar. Foreldrar. Þakka. Þakka. Ferð. Ferð. Áhugavert. Áhugavert. Koma inn. Koma inn. Kínverska. Kínverska. Áhorfendur. Áhorfendur. Annað hvort. Annað hvort. Gott.
Gott. Gott. Gott. Jól. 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 Vitlaus. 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 Við. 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 Vasaklútur. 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 Vista. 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 Sap. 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 Sammola. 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 Sjönta. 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 Íkorna. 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 Gott. Gott. Jól. Jól. Vitlaus. Vitlaus. Við. Við. Vasaklútur. Vasaklútur. Vista. Vista. Sapp. Sapp. Sammála. Sammála. Sjönta. Sjönta. Íkorna. Íkorna. Sirkus. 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 En. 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 Nágranni. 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 Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé.
Augnablik. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Fljótlega. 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 Hækkaði. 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 Kröku. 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 Nerra. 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 Sirkus. Sirkus. En. En. Nágranni. Nágranni. Reiðufé. Reiðufé. Augnablik. Augnablik. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Fljótlega. Fljótlega. Hækkaði. Hækkaði. Kröku. Kröku. Nerra. Nerra. Segull. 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 Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Kolkrabba. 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 Segja. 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 Herra. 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 Nagli. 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 Viss. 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 Franska. Franska. Franska.
Franska. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Líkamsræktarstöð. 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 Segull. Segull. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Kolkrabba. Kolkrabba. Segja. Segja. Herra. Herra. Nagli. Nagli. Viss. Viss. Franska. Franska. Skiftast á. Skiftast á. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Bílskúr. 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 Háskóli. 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 Saga. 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 Saltur. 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 Fagna. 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 Ríkur. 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 Ljóð. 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 Áætlun. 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 Notæft. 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 Tjörn. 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 Bílskúr. Bílskúr. Háskóli. Háskóli. Saga. Saga.
Saltur. Saltur. Fagna. Fagna. Ríkur. Ríkur. Ljóð. Ljóð. Áætlun. Áætlun. Nothæft. Nothæft. Tjörn. Tjörn. Eitthvað. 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 Gras. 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 Sigla. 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 Alvöru. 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 Þorp. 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 Bara. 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 Löngun. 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 Krakki. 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 Breiða út. Breiða út. Breiða út. Breiða út. Hvar. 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 Eitthvað. Eitthvað. Gras. Gras. Sigla. Sigla. Alvöru. Alvöru. Þorp. Þorp. Bara. Bara. Löngun. Löngun. Krakki. Krakki. Breiða út. Breiða út. Hvar. Hvar. Orðabók.
Orðabók. Orðabók. Orðabók. Nema. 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 Klifra. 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 Pakki. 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 Alltaf. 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 Ungur. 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 Sjúkrahús. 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 Kúla. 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 Kórona. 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 Hiti. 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 Orðabók. Orðabók. Nema. Nema. Klifra. Klifra. Pakki. Pakki. Alltaf. Alltaf. Ungur. Ungur. Sjúkrahús. Sjúkrahús. Kúla. Kúla. Kórona. Kórona. Hiti. Hiti. Fljótur. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Stykki. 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 Stykki.
Heiðarlegur. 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 Neitt. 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 Heimskur. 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 Lím. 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 Ræðu. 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 Magaverkur. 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 Fljótur. Fljótur. Æfa sig. Æfa sig. Stykki. Stykki. Höll. Höll. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Neitt. Neitt. Heimskur. Heimskur. Lím. Lím. Ræðu. Ræðu. Magaverkur. Magaverkur. Gæti. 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 Kalla. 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 Úti. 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 Kynna. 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 Sársauki. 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 Trúa. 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 Kartöflu. Kartöflu. Kartöflu.
Kartöflu. Andstæða. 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 Hugrekki. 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 Gæti. Gæti. Kalla. Kalla. Úti. Úti. Kynna. Kynna. Sársauki. Sársauki. Trúa. Trúa. Kartöflu. Kartöflu. Andstæða. Andstæða. Hugrekki. Hugrekki. Blokk. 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 Hata. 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 Dauður. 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 Tvöfalt. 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 Stemma. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hlusta. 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 Heyra. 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 Lesa. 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 Blása. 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 Blokk. Blokk. Hata. Hata. Dauður. Dauður.
Tvöfalt. Tvöfalt. Stemma. Stemma. Hér að framan. Hér að framan. Hlusta. Hlusta. Heyra. Heyra. Lesa. Lesa. Blása. Blása. Vinsæll. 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 Mikill. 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 Sölu. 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 Sprunga. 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 Skipstjóri. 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 Flugt. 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 Fri. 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 Alveg. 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 Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Hamar. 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 Vinsæll. Vinsæll. Mikill. Mikill. Sölu. Sölu. Sprunga. Sprunga. Skipstjóri. Skipstjóri. Flugt. Flugt. Frí. Frí. Alveg. Alveg. Enka aðila. Enka aðila. Hamar. Hamar. Skjóta.
Skjóta. Skjóta. Skjóta. Hósti. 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 Halda. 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 Hillu. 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 Engin. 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 Frægur. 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 Skipta. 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 Erfitt. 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 Byggja. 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 Rúlla. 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 Skjóta. Skjóta. Hósti. Hósti. Halda. Halda. Hillu. Hillu. Engin. Engin. Frægur. Frægur. Skipta. Skipta. Erfitt. Erfitt. Byggja. Byggja. Rúlla. Rúlla. Tungumál. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Sulta. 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 Sjúkrabíll. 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 Sjúkrabíll.
Fortíð. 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 Eyja. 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 Passa. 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 Hátt. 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 Leyfa. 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 Fyrst. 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 Tungumál. Tungumál. Á bak við. Á bak við. Sulta. Sulta. Sjúkrabíl. Sjúkrabíl. Fortíð. Fortíð. Eyja. Eyja. Passa. Passa. Hátt. Hátt. Leyfa. Leyfa. Fyrst. Fyrst. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Leiðilegur. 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 Teiknimynd. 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 Hljóður. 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 Áhugamál. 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 Met. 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 Markmið. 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 Slétt. Slétt. Slétt.
Slétt. Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Röð. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Leiðilegur. Leiðilegur. Teiknimynd. Teiknimynd. Hljóður. Hljóður. Áhugamál. Áhugamál. Met. Met. Markmið. Markmið. Slétt. Slétt. Búa til. Búa til. Röð. Röð. Lá. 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 Undra. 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 Hugur. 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 Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Nefna. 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 Kastala. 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 Gleyma. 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 Trust. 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 Kraftoverk. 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 Lá. Lá. Undra. Undra. Hugur. Hugur.
Ruggla saman. Ruggla saman. Hver sem er. Hver sem er. Nefna. Nefna. Kastala. Kastala. Gleyma. Gleyma. Traust. Traust. Kraftaverk. Kraftaverk. Almennt. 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 Hrópa. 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 Dýrmætur. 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 Hver. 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 Fær. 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 Deila. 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 Ævintýri. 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 Giftast. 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 Sína. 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 Bath. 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 Almennt. Almennt. Hrópa. Hrópa. Dýrmætur. Dýrmætur. Hver. Hver. Fær. Fær. Deila. Deila. Ævintýri. Ævintýri. Giftast. Giftast. Sína. Sína. Bað. Bað. Hávar.
Hávar. Hávar. Hávar. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Þjóna. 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 Telja. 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 Trubla. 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 Fullkomin. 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 Sundl. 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 Sætur. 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 Björt. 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 Hæð. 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 Hávar. Hávar. Halda áfram. Halda áfram. Þjóna. Þjóna. Telja. Telja. Trubla. Trubla. Fullkomin. Fullkomin. Sundl. Sundl. Sætur. Sætur. Björt. Björt. Hæð. Hæð. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Standa. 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 Olja. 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 Höfuðverkur. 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 Höfuðverkur.
Þjófur. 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 Greiða. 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 Framboð. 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 Varlega. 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 Verður. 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 Skref. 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 Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Standa. Standa. Olja. Olja. Höfuðverkur. Höfuðverkur. Þjófur. Þjófur. Greiða. Greiða. Framboð. Framboð. Varlega. Varlega. Verður. Verður. Skref. Skref. Svangur. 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 Myrkur. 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 Útskýra. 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 Mun. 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 Dagblað. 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 Fylla. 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 Mynd. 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 Tár. Tár. Tár.
Tár. Virðast. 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 Svangur. Svangur. Myrkur. Myrkur. Útskýra. Útskýra. Mun. Mun. Dagblað. Dagblað. Fylla. Fylla. Mynd. Mynd. Tár. Tár. Virðast. Virðast. Gegn. Gegn. Vandræði. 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 Útskrifast. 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 Flytja. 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 Annað. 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 Póka. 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 Höndla. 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 Tvisvar. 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 Súkkulaði. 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 Gefa. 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 Íkring. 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 Vandræði. Vandræði. Útskrifast. Útskrifast. Flytja. Flytja.
Annað. Annað. Póka. Póka. Höndla. Höndla. Tvisvar. Tvisvar. Súkkulaði. Súkkulaði. Gefa. Gefa. Íkring. Íkring. Heppin. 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 Vinsamlegast. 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 Brjóta. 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 Stöð. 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 Binda. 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 Venja. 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 Keppninni. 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 Snjallt. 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 Neta. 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 Undarlegt. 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 Heppin. Heppin. Vinsamlegast. Vinsamlegast. Brjóta. Brjóta. Stöð. Stöð. Binda. Binda. Venja. Venja. Keppninni. Keppninni. Snjallt. Snjallt. Neta. Neta. Undarlegt. Undarlegt. Japanska.
Japanska. Japanska. Japanska. Half. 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 Friður. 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 Umönnun. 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 Uppáhalds. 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 Verða. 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 Engill. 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 Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Sofa. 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 Japanska. Japanska. Um. Haf. Haf. Friður. Friður. Umönnun. Umönnun. Uppáhalds. Uppáhalds. Verða. Verða. Engill. Engill. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Sofa. Sofa. Stutt. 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 Fingur. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Gott. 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 Gott.
Starf. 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 Vatnið. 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 Lína. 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 Sleppa. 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 Stærð. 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 Fylgja. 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 Stutt. Stutt. Fingur. Fingur. Á meðan. Á meðan. Gott. Gott. Starf. Starf. Vatnið. Vatnið. Lína. Lína. Sleppa. Sleppa. Stærð. Stærð. Fylgja. Fylgja. Rík. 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 Leikhús. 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 Ellefta. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Baðherbergi. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vinkjarnlegur. Vinkjarnlegur. Vinkjarnlegur.
Vinkjarlegur. Fyrirtæki. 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 Ýmsar. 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 Rík. Rík. Leikhús. Leikhús. Ellefta. Ellefta. Taka þátt. Taka þátt. Baðherbergi. Baðherbergi. Á milli. Á milli. Vegna þess að. Vegna þess að. Vinkjarlegur. Vinkjarlegur. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Ýmsar. Ýmsar. Þyrla. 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 Útsýni. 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 Svo. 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 Málmur. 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 Eiga. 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 Setning. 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 Bænum. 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 Markaður. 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 Borð. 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 F. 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 Þyrla. Þyrla. Útsýni. Útsýni. Svo. Svo.
Málmur. Málmur. Eiga. Eiga. Setning. Setning. Bænum. Bænum. Markaður. Markaður. Borð. Borð. Ef. Ef. Bráð. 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 Duglegir. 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 Mæla. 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 Án. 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 Koma með. Koma með. Koma með. Koma með. Venjulega. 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 Þungur. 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 Vekkur. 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 Ferðast. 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 Skilja. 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 Bráð. Bráð. Duglegir. Duglegir. Mæla. Mæla. Án. Án. Koma með. Koma með. Venjulega. Venjulega. Þungur. Þungur. Vekkur. Vekkur. Ferðast. Ferðast. Skilja. Skilja. Augljóslega.
Augljóslega. Augljóslega. Augljóslega. Mars. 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 Reglíf. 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 Tannpína. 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 Taka. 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 Mest. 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 Sixalkalina. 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 Medal. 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 Blóð. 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 Hvað. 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 Augljóslega. Augljóslega. Mars. Mars. Reglíf. Reglíf. Tannpína. Tannpína. Taka. Taka. Mest. Mest. Sixalkalína. Sixalkalína. Meðal. Meðal. Blóð. Blóð. Hvað. Hvað. Inngangur. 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 Grínisti. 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 Velja. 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 Líka. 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 Líka.
par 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 öðlast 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 lif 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 Lauta. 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 Thought. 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 Ótti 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 inngangur inngangur grínisti grínisti Välja. Välja. Lika. Lika. Par. Par. Öðlast. Öðlast. Lif. Lif. Láta. Láta. Þótt. Þótt. Ótti. Ótti. Veit. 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 Reiður. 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 Fjara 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 oft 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 Rum. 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 Bekknum. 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 Fella. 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 Himin. Himin. Himin.
Himinn. Matvöru verslun. Matvöru verslun. Matvöru verslun. Matvöru verslun. Pósthús. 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 Veit. Veit. Reiður. Reiður. Fjara. Fjara. Oft. Oft. Rúm. Rúm. Bekknum. Bekknum. Fella. Fella. Himinn. Himinn. Matvöru verslun. Matvöru verslun. Pósthús. Pósthús. Uppskeru. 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 Aftur. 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 Þetta. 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 Klárt. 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 Dagsetning. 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 Fyrirgefningu. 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 Meiða. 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 Pito. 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 Flia. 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 Hættulegt. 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 Uppskeru. Uppskeru. Aftur. Aftur. Þetta. Þetta.
Klárt. Klárt. Dagsetning. Dagsetning. Fyrirgefningu. Fyrirgefningu. Meiða. Meiða. Bítu. Bítu. Flýja. Flýja. Hættulegt. Hættulegt. Vakandi. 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 Allavega. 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 Gjöf. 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 Hunsa. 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 Inni. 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 Fjórða. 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 Skína. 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 Greiði. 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 Annar. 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 Vakandi. Vakandi. Allavega. Allavega. Gjöf. Gjöf. Hunsa. Hunsa. Inni. Inni. Fjórða. Fjórða. Skína. Skína. Greiði. Greiði. Annar. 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 Mæta.
Mæta. Mæta. Mæta. Efni. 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 Aðeins. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Safna. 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 Slæmt. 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 Daglega. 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 Afrita. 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 Skál. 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 Rífast. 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 Mæta. Mæta. Efni. Efni. Aðeins. Aðeins. Í uppnámi. Í uppnámi. Safna. Safna. Slæmt. Slæmt. Daglega. Daglega. Afrita. Afrita. Skál. Skál. Rífast. Rífast. Tilheyra. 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 Strax. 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 Skáp. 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 Finna. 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 Finna.
Ita. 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 Bitter. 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 Fau. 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 Fjórðungur. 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 Sviði. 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 Aldrei. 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 Tilheyra. Tilheyra. Strax. Strax. Skáp. Skáp. Finna. Finna. Íta. Íta. Bitur. Bitur. Fá. Fá. Fjórðungur. Fjórðungur. Sviði. Sviði. Aldrei. Aldrei. Ungfrú. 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 Saman. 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 Fjársjóður. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Orsök. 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 Bíta. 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 Tjáu. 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 Nemandi. Nemandi. Nemandi.
Nemandi. Könguló. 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 Áttunda. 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 Ungfrú. Ungfrú. Saman. Saman. Fjársjóður. Fjársjóður. Í gegnum. Í gegnum. Orsök. Orsök. Bíta. Bíta. Tjá. Tjá. Nemandi. Nemandi. Könguló. Könguló. Áttunda. Áttunda. Nútíma. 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 Manneskja. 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 Hönnuður. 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 Klæðast. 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 Sandur. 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 Þægilegt. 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 Frumskógur. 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 Hefðbundin. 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 Ennþá. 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 Hækka. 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 Nútíma. Nútíma. Manneskja. Manneskja. Hönnuður. Hönnuður.
Klæðast. Klæðast. Sandur. Sandur. Þægilegt. Þægilegt. Frumskógur. Frumskógur. Hefðbundin. Hefðbundin. Ennþá. Ennþá. Hækka. Hækka. Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Sópa. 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 Munur. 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 Sem. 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 Miðja. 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 Skríða. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Hreyfing. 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 Knúsa. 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 Má. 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 Hvers vegna? Hvers vegna? Sópa. Sópa. Munur. Munur. Sem. Sem. Miðja. Miðja. Skríða. Skríða. Flýttu þér. Flýttu þér. Hreyfing. Hreyfing. Knúsa. Knúsa. Má. Má. Gönguferðir.
Gönguferðir. Gönguferðir. Gönguferðir. Flugmaður. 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 Súr. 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 Feimin. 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 Vandræðalegur. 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 Sitja. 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 Ekkert. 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 Eyða. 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 Klóra. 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 Opinber. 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 Gönguferðir. Gönguferðir. Flugmaður. Flugmaður. Súr. Súr. Feimin. Feimin. Vandræðalegur. Vandræðalegur. Sitja. Sitja. Ekkert. Ekkert. Eyða. Eyða. Klóra. Klóra. Opinber. Opinber.